Kord juhtus üks mees läbi metsa minnes väikesele lagendikule, kus kolm härja põlvlast ise keskis kurjasti riidlesid. Nad lõid, torkasid ja hammustasid üksteist, sõtkusid jalgade alla ja sasisid karvupidi, et kole oli näha. Mees astus ligemale ja küsis, et mis tükist neil tüli tõusnud. Väga hea külamees, et sa siia tulid, kisendasid härjapõllased. Sina võid kui kohtumeest ja meie tüli lõpetada. Mees ütles. Enne rääkige, millest teil riid on tõusnud. Muidu ei ole mul võimalik teile õigust mõista. Aga ärge kisendage kõik ühe korraga, vaid rääkige ükshaaval ja mõistlikult, et ma teie jutust aru saaksin. Hea küll, kostis üks härjapõlvene. Ma tahan riiu alguse sulle ära seletada. Vaata, isa suri meil eile ja meie vennakesed kolmekesi tahtsime praegu ta varanduse ise keskis jagada. Sellest aga tõusis kogemata tüli. Mis päranduse isa teile siis jättis? Siin seisab kõik ta järele jäänud varandus, kostis jutustaja härjapõlvene. Ja näitas mehele üht vana kaapkübarat, paari viiskusid ja tugevat vemmalt. Ärge olge meeletud, ütles mees. Või kas need tühjad asjad kellelegi tülitsemist väärt võiksid olla? Targem viskaks nad üheskoos kõik sõnniku hunnikule. Aga kui te seda ei raatsi, siis jagage ise keskis. Te olete kolmekesi ja isast on kolm asja järele jäänud. Seepärast üks võtku kübar, teine viisud ja kolmas kepp, siis ongi lugu korras. Ei lähe korda, kisendasid härjapõlvlased. Neid asju ei tohi ükski jagada. Muidu kaob salavõim neist ära. Asjad peavad kokku jääma. Mees hakkas nüüd pikemalt järele pärima, miks neid tühja asju ei tohtinud lahutada, ja üks härjapõlvane andis talle nõnda vastuse. Vana näotu kaapkübara lotike, mida siin näete? On kandjale suureks varanduseks. Kui ta kübara pähe paneb, näeb ta kõike, mis maailmas juhtub, olgu ligi või kaugel, nähtav või nägematu. Ja kübara peremees tunneb inimeste mõtteidki ära. Paneb ta siis veel viisud jalga ja ütleb, tahan kuura või pohlamaale minna. Siis ei ole tal midagi suuremat tarvis, kui jalga maast tõsta. Silmapilk jõuab ta igatsetud kohta. Võtab kübara ja viisukandja kepi oma kätte ja rabab matsu tuuleõhku. Siis peab ta ees kõik veeks sulama, olgu sõbrad või vaenlased. Ja kindlad kaljud, mäed ja kurjad vaimudki peavad selle kepi ees pihuks ja põrmuks minema. See sinane vemmal on piksenoolest veel tüki tugevam. Sellest näete te ise, et neid kolme asja iial ühest ei tohi lahutada, vaid meie peame neid kordamööda tarvitama. Üks täna, teine homme ja kolmas üle homme. Lugu näib naljakas küll, ütles mees, kel juttu kuuldes mõnus mõte meelde oli tulnud. Kui ma teie päranduse jagamisel tõusnud tüli pean õiendama, siis tuleb mul esiteks asjalugu läbi katsuda, kas kõik on tõsi, nii nagu teie räägite. Sa võid katsuda, hüüdsid härjapõlvesed ühest suust. Aga rutta kiiresti, täna peetakse kuuramaal parajasti uhket pulmapidu, kus meie sõbrad ja sugulased kõik koos. Meil on ka himu pulma minna. Mees kostis. Seda võite hõlpsal kombel toimetada, kui kiidetud salavägi tõesti asjade sees elab. Selle peale võttis ta esiteks vana kübaralotti enda kätte. Ja nägi, et kaabu vildist ei olnud, vaid inimeste ära lõigatud sõrmeküünte laastudes tehtud. Kübarat pähe pannes nägi ta uhkeid pulmi kuuramaal ja mis muidu laias maailmas sündis. Ta ütles härjapõlvestele, andke mulle nüüd viisud jalga ja kepp kätte, siis astuge ise kolmekesi ritta, seljad minu poole ja silmad hommiku poole käänatud. Aga ärge vaadake üle õla enne tagasi, kuni teile otsust annan, kuidas te asju isa tahtmist mööda peate jagama.
Tülparulised härjapõlused täitsid tõrkumata kohtumõistja käsku. Pöörasid silmad hommiku ja seljad tema poole. Mees keeras, kui kübar peas ja viisud jalas olid, vemmalt paar korda tuuleõhus ja laskis siis valusasti härjapõlveste kaela langeda. Silmapilk olid need tema eest kui ära pühitud, ega olnud muud märkinest järele jäänud kui kolm veepisarakest kroonlehtede peal, kus mehikesed olid seisnud. Et esimene katsetükk nii mõnusasti korda oli läinud, pidas mees nõu kuuramaale pulma minna. Nimetatud sooviga jalga tõstes hüüdis ta kuura pulma! Ja oli silmapilk pidule saanud. Seal leidis ta väga rohkesti rahvast koos. Küll ülemaid ja alamaid, sest pulmade valmistaja oli üks kuulus rikas peremees. Saladust ja avalikku nägev kunstkübaramees nägi silmi toaloale üles tõstes rohke perekonna väikesi võõraid toalae all ja parsil, nõnda, et nende hulk palutud võõrastest palju rohkem näis. Aga keegi muu ei võinud seda pisukest peret näha, kui tema üksi. Väikesed rääkisid ise keskis. Kas näete? Vana onu tulnud ka pulma. Ei ole tõsi, hüüdsid teised vastu. Võõral mehel on küll onu kübar, viisud ja kepp, aga onu ennast ei ole siin. Vahepeal toodi roavaagnad lauale. Vaagnatel kaanet peal. Seal silmas kõik nägev, mida keegi teistest tähele ei pannud, kuidas imelikul kiirusel head roognad road vaagnast ära koristati ja teised halvemad nende asemele pandi. Niisamuti tehti joogikannude ja pudelitega. Nüüd küsis kõik nägija, kus maja peremees pidi olema. Astus viisakalt teretades tema ligi ja ütles, ärge pange pahaks, et ma kui tundmata võõras kogemata teie lustipeol olen tulnud. Olge terve tulemast, vastas pulma peremees. Söögi ja joogi vara on meil küllalt. Seepärast ei või üks või kaks palumata võõrast meile mingit koormat teha. Kõik nägi ja ütles. Ma usun küll, et mõned võõrad enam või vähem siin mingit raskust ei või teha. Aga kus palumata võõraste hulk palutud võõrastest üle käib, seal võib ka kõige rikkam peremees ometi kahju leida. Ma ei oska teie juttu mõista. Võõras andis talle oma kübara, öeldes, pange mu kübar pähe ja tõstke silmad toalaele üles, küllap siis näete. Peremees pani kübara pähe, tõstis silmad lae poole ja kui ta väikeste võõraste tempusid söögilauas nägi, kahvatas ta surnukarva valgeks ja kostis ehmatund häälega, oi vennike! Need võõrad olid mul hingele teadmata ja kui teie kübara peast võtan, siis nad on jälle kadunud. Kuis võiksin ma neist pääseda? Kübar omanik kostis. Ma tahan väikesed võõrad kähku teie kaelast ära saada. Kui natukeseks ajaks palutud võõrad toast ära viite, uksed ja aknad hoolsasti kinni panete ja selle eest muretsete, et kuskil oksamulku ega pragu toaseinas valla liiaks. Ehk küll pulma peremees selle asja vastu natuke uskumatu oli, siiski täitis ta võõramehe soovi ja palus pisikesed hilpharakad toast välja kihutada. Natukese aja pärast oli tuba palutud võõrastest tühi. Uksed, aknad ja muud väljapääsuaugud hoolega kinni pandud, nii et aga kõik nägi ja väikeste võõrastega üksi tuppa jäi. Seal hakkas mees oma vemmalt keeritama lae all ja toa nurkades, et lust näha. Mõne silmapilgu pärast oli kõik väikeste võõraste parv ära veeks muudetud ja toa põrandat leiti nii palju veepiisku,
kui oleks paksemat vihma sadanud. Üks ohärdimulk oli kogemata toasõnjas jäänud kinni toppimata. Selle läbi oli üks väike toast pääsenud, ehk küll karistaja veemaldada pakkub põgenemisel natuke oli puudutanud. Ta ohkis tükk aega õue peal. Ai, ai, mis valus! Juba mõne korra maitsesin vana pikseisa nooli, aga see veemal oli kõik see hullem veel. Peremees palus võõrad tuppa tagasi. Kui ta imekübara abiga oli näinud, et tuba väikestest puhtaks oli saanud. Söögilaul vaatas kõik nägija pulmaliste salamõtteid ja nägi nii mõndagi, mida teised ei teadnud. Nii siis lõppes meie lugu. Väga kahju, et meil meie päevil niisugust kübarat kuskilt leida ei ole, kas pole?